Çocuklarda öksürük olduğunda biz hangi aşamada bunun astım belirtisi olduğunu düşünmeliyiz? Evet. Mine Hanım, astımın en önemli belirtilerinden bir tanesi öksürük. Hangi öksürükler acaba işte astım yapıyor? Bunu düşünmek lazım. Bunu önce irdelememiz lazım. Bir üst solunum enfeksiyonu geçirmiştir çocuğumuz. Viral bir enfeksiyon geçirmiştir. Sonbahar dönemi veya ilkbahar dönemidir ve sık görülür viral üst solunum enfeksiyonları. Eğer çocuğumuzun öksürüğü artık 15 günü geçmiş, hala öksürüğü devam ediyorsa, mesela biz bu çocukta artık bir alerji var mı artta diye, bir astım var mı diye mutlaka düşünmemiz gerekiyor. İkincisi, astımdaki öksürük gerçekten çok tipik. Benim kliniğime hastalar geldiği zaman hastalara öksürüğünü soruyorum ve ne zaman olduğunu soruyorum. Eğer çocuğumuzun öksürüğü akşam uyuduktan sonra birkaç saat sonra başlıyorsa ve bazen birkaç saat sürebiliyor ama buradaki ayrıntı çocuğumuz uyuyor, yatıyor ve uyuduktan birkaç saat sonra başlaması lazım. Ya da aynı öksürük sabaha karşı olan bir öksürük varsa, sabahları uyandığında öksürük varsa uzun süren, yine öksürüğe çocuğun hareket ettiği zaman bir egzersizle koştuğunda, oynadığında öksürüğü geliyorsa, o zaman biz mutlaka bu çocukta bir alerjik bronşit ya da işte astım var mı düşünüyoruz ve ilk düşündüğümüz hastalıkların başında geliyor. Tekrar söylüyorum, eğer bizim çocuğumuz öksürüyor, hemen yattıktan sonra öksürük geliyorsa, özellikle beslendikten sonra öksürük varsa, ikisi birbirine çok karışıyor. Bu reflüdür. Gastroözofageal reflü dediğimiz mide, yemek borusu reflüsüdür. Midenin içeriği ağız içerisine gelir ve çocuk kusabilir ve bazen bunlar çocuğun genzine, soluk borusuna kaçıp öksürük yapabilir. Ama aslındaki öksürük genellikle çocuğumuz uyuyor, uyuduktan birkaç saat sonra gelen bir öksürük. O zaman gerçekten bu bizim için astımda patogenik dediğimiz bir belirti ve bulgu.